Hola, ¿cómo están? Sean bienvenidos a un nuevo video. En este video quiero mostrarles esta bocina que me he comprado. Es una bocina portátil de la marca Ewtto, modelo P1040B. Es una bocina pequeña, como ustedes pueden ver, que fácilmente se puede llevar a cualquier lugar. A mí en lo personal me ha gustado bastante la calidad de sonido que tiene y pues quiero mostrárselas para que ustedes puedan ver y escuchar la calidad también que tiene.